Pamiarsa, Denpasar pinaka kota urban indik pakibeh alih fungsi lahan pertanian majanten nenten sida kaluputang. Nanging Pemkot Denpasar nglintangin Dinas Pertanian mungkah selah pamargi ring sajeroning nees pamargi Kaon Inucap. Silih tunggilnyane antuk netapang 900 hektar dados sawah abadi utawi sane kabaos lahan pertanian pangan berkelanjutan LP2B. Sawah abadi utawi lahan pertanian pangan berkelanjutan sane weda ring pat kecamatan inucap pacang kasayubin olih Distan Denpasar tur katetapang dados lahan pertanian. Kebijakan Pemkot Denpasar puniki kabaosang olih Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara miwah Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar Anak Agung Gede Bayu Brahmasta sane matetujon ngraksa kawentenan lahan pertanian. Santukan lahan pertanian rumasuk sawah sane wenten ring Kota Denpasar sayan ngidikang. Kawentenan lahan inucap duen krama sane ngawinang alih fungsi lahan maweh antuk katambakin. Duaning asapunika, pamargi antuk nees sayan nglimbaknyane alih fungsi lahan kaaptiang sida kautsahayang malarapan antuk netapang kawentenan lahan sawah abadi antuk jimbar 900 hektar. Lianan punika, Pemkot taler maupaya mangda sektor pertanian sida sayan kalimbakan malarapan ngicenin wantuan majeng para petani. Paiketan dane taler ngwedarang daging pangweruhan majeng petani, ngeninin pangolahan tanah rumasuk ngwantu ngemit pH tanah mangda sida produktif antuk ngwewehin kapur. Ring kawentenan panincapan pH tanah puniki, kaaptiang sida nincapan produktivitas. Asapunika taler, paiketan dane sampun nyiagayang piranti pertanian marupa mesin, mangda sida nees prabea produksi kantos 60%. Kabijakan antuk ngaryanin lahan sawah abadi puniki kadadosang silih tunggil pangupaya ngraksa kawentenan ruang terbuka hijau kota. Punika mawinan, paiketan dane sumaken pisan mangda kawentenan sawah abadi nenten kauwah sakadi tetujonnyane dados ruang terbangun. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.